Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakanti sakprakon da·alni koborrangna rimchaksoa. Nake da·alni bakoba an·ching adita koborrangko poraiatrangsana. North Garo Hills a·jrango Resubelpara jorango Banggurenio 10 kilometer-rangni gita ning·tuen ta·rakangaha nibeataniko dakangska. Ia obostaan mijasalni antami bako 6:30 bajimangni somoi ong·aha nibeataniko dakaha. Ia Banggurenio ta·rakaniara 5.2 magnitude ong·e ta·rakangaha ine kobolna parakataniko an·ching nikna gita man·enga. Minggipin kobor, Captain Williamson Sangma Memorial Trophy-na robol ka·susaaniko Sombar salo a·dokni Education Minister aro Rongara Sijuni MLA Rakkam A Sangma South Garo Hills a·jani Siju Mandal gitok kal·chakramo a·bachengate on·angaha. Ia robol ka·susaaniko Siju Football Association ong·atenga aro skanggipa ka·susaaniko Sombar salo Rongara FC baksana Mendikri FC 6-rang ka·susaangaha. Ia ka·susaanio Rongara FC Mendikri FC-ko gol 6-chi chipe chegipa ong·aha. Ia robol ka·susaaniko a·bachengate on·angani somoio a·dokni Education Minister jinmana aganprakengon ia Siju Mandal gitok kal·chakramko re·baenggipa bilsirangni gisepon African troop-chi taridape on·gnok ine ku·rachakaniko on·ataha. Ia tournament-ni final ba bon·kamgipa ka·susaaniko re·baenggipa October-ni 25 tariko Captain Williamson Sangmani siani salko maniani bak gita ong·atangjolgen ine weteniko dakangskaha.